Uus maailmakord on mäng, mis balansseerib salapära ja faktide piiril. See on tuleviku suunatud nägemus meie võimalustest ja valikutest. Olles kujundatud esmaklassiliselt, vihjab see mäng infole, mis mainstream meediasse kunagi ei jõua. Uus maailmakord on tempokas, lihtsa mehaanikaga, kuid oma strateegiat vajab kaardimäng. Mäng on eesti ja vene keeles. Mäng algab iga mängijate keeles kuju valikuga. On selleks siis globalist, kardinal või meediamogul. Tegelaskuju annab esimesed kaardid ja vaid temale iseloomuliku oskuse. Kui on otsustatud, kes alustab, jagatakse lauale 13 kaardi. Kaardipakis olevad kaardid esindavad korporatsioone ja institutsioone, milledel meie ühiskond põhineb. Mängija võib teha oma valiku. Kaarte valides on vaid üks piirang. Erinevate kaartide arv ei tohi ületada 7. Olles oma valikuga rahule jäänud, on kord järgmisel mängijal. Laualeinud kaartidele lisatakse nii palju uusi, et laual oleks taas 13 kaarti. Kogudes ühesuguseid kaarte, kasvab komplekti punkti väärtus. Näiteks 5 kulla kaevandust annab mängijale 600 punkti. Mida nende punktidega siis teha? Võidupunktid, mis otsustavad mängu edukama juhi, on juba lauale laotud püramiidi kujuliselt. Võidupunktide kaarte on uhke 30 ja igaühe peal on mainitud ühte saavutust, milleks inimesed võimelised on, ja mis inimkonda tõenäoliselt ees ootab, kuigi paljud sellest veel ei tea. Mängija oma käigu ajal saab vahetada kogutud komplektid ühe saavutuse vastu. Tundub lihtne, kuid variante, millised komplekte võidupunktideks vahetada, on mitmeid. Ka ei saa mängijad võtta alati just neid võidupunkte, mida soovib, kuna saab valida vaid hetkel vabu kaarte ja teised mängijad ei tee seda ilmtingimata kergeks. Kuid mängus on veel üks samm. Võidupunkti kaart on kodeeritud ka kahe värviga. Kui mängijal õnnestub koguda kokku 3 sama värviga võidupunkti, saavutada suure eesmärgi. Eesmärgi saavutamisel toimub sündmus, mis muudab meie ühiskonna korda ja arusaamist sellest põhjalikult. Lisaks toob eesmärk ka juurde oluliselt rohkem võidupunkte. Iga eesmärgi saavutamine viib sind lähemale võidule ja maailma domineerimisele.